presentación, la verdad me pareció excelente. Bueno, a continuación vamos a seguir con nuestra siguiente charla que titula Asistente de tos, más que una técnica instrumental de higiene bronquial, una herramienta durante la rehabilitación integral. Está a cargo de Daniel Felipe González. Daniel Felipe es terapeuta respiratorio de la Universidad Manuela Beltrán y tiene una maestría en fisiología en la Universidad Nacional de Colombia. Bienvenido, Felipe. Hola, muy buenas tardes, ¿cómo están? Me gustaría saber si ya pueden ver mi pantalla. Sí, Daniel, hola, sí, estamos viendo ya tu presentación, adelante. Bueno, perfecto, muchas gracias. Bueno, de nuevo, muy buenas tardes para todos. Es un placer para mí estar representando a LM Instruments en este evento tan importante, ¿no? Entonces, es claro que vamos a hablar del desarrollo tecnológico que han tenido algunas empresas en pro de mejorar algunos procesos que hacemos nosotros los cuidadores respiratorios, como es lo de higiene bronquial, y en grupos tan específicos como son los pacientes con atrofia medular espinal. Sin embargo, antes de empezar, quisiera decirles que obviamente desde la Unidad Médica de Ventilación y Terapia de LM Instrument estamos muy agradecidos y estamos dispuestos a ayudar a todos estos procesos de educación continua. Y antes de empezar, quisiera darle las gracias a todos los profesionales que están conectados y que hacen una excelente labor en estos tiempos, en los tiempos de COVID, ¿no? Entonces, antes de empezar a hablar del asistente de tos, siempre me gusta hablar de cómo un individuo sin patología hace su higiene bronquial. Y es claro que nosotros tenemos dos mecanismos de defensa, ambos vitales. El primero es el movimiento mucociliar. Nosotros tenemos unas cilias pulmonares, es decir, unas células en nuestros bronquios que hacen un movimiento muy parecido a unos látigos. Ese movimiento permite que la secreción se movilice desde la parte más periférica del pulmón hasta la parte más central. Esa velocidad de esos cilios es alrededor de 11 y 13 Hz, es decir, es realmente rápido y es capaz de movilizar la secreción de 4 a 5 milímetros por minuto, ¿cierto? Si no tuviéramos esa función tan importante, realmente todos tendríamos que colgarnos de cabeza o de pies, ¿sí? Y durar una hora colgados así para que un poquito de secreción movilice la secreción desde un lóbulo o desde un segmento pulmonar hasta una vía aérea periférica. Y creo que esto es realmente muy incómodo, ¿no? Sin embargo, ya que tenemos esa movilidad mucociliar, ¿qué necesitamos más? Y hablamos del segundo mecanismo y es el reflejo de la tos. La tos es un mecanismo que se inicia cuando en el pulmón se establece una irritación en la vía aérea que genera una conexión a nivel cerebral y el cerebro manda una respuesta muscular con una activación de algunas fases que son muy importantes para que el individuo pueda expectorar esa secreción o esa noxa que generó la irritación. Sin embargo, sí, estas fases son muy importantes para que tanto el cuidador respiratorio como la persona que está utilizando equipos o asistiendo a sus pacientes, sí, sepa qué tiene que hacer en cada fase. La primera fase de la tos se llama inspiratoria y normalmente todos los individuos debemos tomar un volumen de aire considerable, que más o menos es un 50% de la capacidad vital, y eso permite que se empiece la segunda fase. La segunda fase es una fase de compresión. Ingresa un volumen de aire y nuestros músculos expiratorios, ¿sí?, se empiezan a contraer. Eso hace que se aumente la presión dentro del tórax alrededor de unos 300 milímetros de mercurio. Y esos 300 milímetros de mercurio hacen que uno pueda pasar a la tercera fase, que es la fase expiratoria. Y esta fase expiratoria es cuando la glotis se abre, el volumen de aire expiratorio sale a una velocidad considerable y uno lo puede medir. Más o menos esa velocidad alcanza flujos expiratorios picos de 12 litros por segundo y eso es realmente muy rápido. Entonces, ya que tenemos claro esas tres fases y cómo tosemos, tenemos que identificar lo anormal. ¿Y lo anormal qué es?
es identificar todas esas condiciones que puedan generar que mi paciente no tosa adecuadamente y que no lleguen a lo que es expectorar la secreción. Una de esas es ¿cuál? Es cambios en las características de la secreción, que a eso denominamos reología del moco, ¿cierto? Son las características que hacen que la secreción se vuelva más adherente, menos fluida y que sea más difícil expectorarla. Eso lo encontramos en algunas patologías como bronquiectasias, pacientes con EPOC, fibrosis quística. Sin embargo, hay otras condiciones que me afectan el primer mecanismo que yo les decía, que es el movimiento ciliar, y encontramos disquinesia ciliar o el simple hecho de exposiciones ambientales. Sin embargo, la última y más importante es la debilidad neuromuscular, y esta la encontramos en varios pacientes diagnosticados con enfermedades neurodegenerativas, como lo es en la enfermedad que nos trae acá, obviamente. Sin embargo, si la persona que está cuidando no es capaz de identificar estos tres factores y le parece muy subjetivo diagnosticar una tos inefectiva, ¿qué debe hacer? Evaluar de forma objetiva por medio de la medición del flujo pico expiratorio. Esa medición hace que nuestras mediciones, digamos, si yo estoy con un colega en la unidad, yo realmente le puedo decir, ese paciente tiene tos inefectiva y no se vuelva un valor subjetivo. Sin embargo, si en su institución no tiene el equipamiento o probablemente, digamos, en alguna medida me he encontrado que no hay el conocimiento para realizarlo, usted se puede ir por el camino del diagnóstico clínico. ¿Y cómo lo va a hacer? Identifica a esos pacientes que tienen infección pulmonar recurrente, es decir, infecciones 3 veces más en un año, que hacen atelectasias por obstrucciones en vía aérea o sencillamente son los pacientes que tienen un daño en el parénquima y son estos pacientes que antes no necesitaban oxígeno suplementario y ahora sí. Esto es un ejemplo de cómo usted puede medir el pico flujo. Esto es un ejemplo en adultos. Inicialmente usted lo puede hacer en pacientes con vía aérea como traqueostomías o tubos orotraqueales. Obviamente en ventilación mecánica lo puede hacer con un flujo pico expiratorio durante la tos. Sin embargo, si usted no tiene el paciente conectado a ventilación mecánica, puede utilizar un dispositivo tan común que es un pico flujo que uno normalmente lo utiliza para tipificar la severidad del asma y adaptarle un conector para la vía aérea. Pero también lo puedo utilizar sin ese conector y sin vía aérea en pacientes y determinar qué flujo pico tiene mi paciente cuando tose. Eso me va a determinar, oiga, mi paciente sí tiene una tos inefectiva y yo tengo que ya empezar a mirar qué propuestas de tratamiento voy a utilizar. Como tal, eso es en adultos, pero ¿qué pasa en pediatría? En los pacientes pediátricos, ¿sí? Con atrofia muscular espinal, uno podría utilizar este simple algoritmo. Si su paciente tiene más de 12 años, mídale un pico flujo expiratorio, determine valores objetivos clínicos y empiece a hacer seguimiento o inicie una terapia como tal ya establecida. Si su paciente tiene menos de 12 años, y esto es lo que vemos en algunas instituciones, que los pacientes o no tienen el diagnóstico como tal o no tienen la forma de evaluarlo, y tras del hecho el paciente no sigue una orden adecuada, nosotros podemos utilizar hasta presiones expiratorias máximas o simplemente lo que les estaba mencionando, la observación clínica que tenemos con nuestros pacientes y asimismo iniciar terapias de asistencia de la tos. Pero antes de esto ya sabemos cómo medirlo. ¿Qué tenemos que tener claro los cuidadores? Primero, tenemos que tener un camino muy claro de lo que tenemos que hacer, hacernos varias preguntas que nos van a llevar a respuestas muy interesantes respecto a tratamientos, objetivos y ver si estos tratamientos no son el tratamiento adecuado porque mi paciente tiene otras características muy importantes que están cursando de forma aguda y en cierta medida se podrían generar episodios más agudos dentro de la patología como tal, como procesos atelectásicos, ¿sí? Tenemos que evaluar todas estas variables para llegar realmente a evaluar si sí necesitamos un asistente de tos o si nos estamos quedando cortos en cierta medida de no utilizarlo porque no sabemos llegar a el diagnóstico adecuado, la evaluación adecuada y la escogencia del tratamiento adecuado. Y esta diapositiva es muy importante porque nosotros normalmente en los pacientes que tenemos dificultad para hacer una buena higiene bronquial, llegamos inmediatamente a hacer succión. Y creo que esta es la parte final. Mire, podemos hacer muchas cosas, dentro de esas
muy importante, el asistente de tos sea de forma manual o mecánica. Claramente, el resumen de la higiene bronquial en los pacientes con enfermedad neuromuscular es: utilice técnicas que me ayuden a movilizar la secreción desde la parte más periférica a la central, y posterior utilice técnicas que me ayuden a expectorarla. Esas técnicas abarcan tanto la asistencia inspiratoria, expiratoria o en ambas fases. Todas las técnicas que me ayudan a asistir la inspiración implican que yo debo hacer que mi paciente aumente la capacidad inspiratoria, es decir, que llene más de aire ese pulmón. Y yo lo puedo hacer de diferentes formas. Una de las formas que no es tan costosa, entre comillas, obviamente, es las técnicas de apilamiento de aire, respiraciones glosofaringeas, que para las personas que no los conocen, sencillamente es decirle al paciente que haga llene. Eso va a aumentar la capacidad inspiratoria. Si tienen un asistente de tos, el asistente de tos le va a ayudar tanto a esa fase inspiratoria como en la fase expiratoria de forma mecánica. Y ahí empiezo a hablar de la asistencia expiratoria, que también se puede hacer de forma manual, y esa forma manual es asistir la tos, ¿sí? De forma manual, y esto me va a ayudar a mejorar, ¿sí? El reflejo toxígeno de mis pacientes. Sin embargo, antes de ya empezar a valorar como tal a mi paciente, tengo que tener claro que todo mi tratamiento debe estar concorde con una fisiopatología establecida, y que la asistencia que yo le voy a dar a mi paciente va a estar de acuerdo a este análisis clínico. Entonces, si mi paciente en cierta medida, en los diferentes tipos de enfermedad, la debilidad expiratoria es muy marcada, yo tengo que tener claro que por medio de la asistencia, ¿yo qué voy a hacer? Ayudarle en cierta medida a cumplir objetivos clínicos. Por ejemplo, si mi paciente cursa con debilidad expiratoria, mi asistencia, sea manual o mecánica, va a ayudar a mejorar la liberación de secreciones. Con ello voy a disminuir la incidencia de atelectasias, de neumonías, que me van a llevar a alteraciones BQ, es decir, alteraciones en la funcionalidad pulmonar, y con ello el riesgo de hipoxemia, que en cierta medida es: el paciente se queda más tiempo en el hospital porque requiere oxígeno o sale del hospital con oxígeno. Pero por otro lado, si yo le voy a asistir la fase inspiratoria, tengo que tener claro que este paciente cursa con debilidad inspiratoria, y que el objetivo mío de forma más óptima en cuanto a la evaluación es que cuando yo le asista voy a disminuir procesos como la taquipnea al aumentar el volumen o la capacidad inspiratoria. Con ello voy a disminuir el trabajo respiratorio, y con ello disminuyo la fatiga de respirar. En cierta medida le doy más backup a mi paciente para que haga condiciones fisiológicas normales sin llegar a deteriorar con cosas tan básicas como la respiración. Sin embargo, todo este análisis se tiene que dar dentro de un contexto de historia natural de la enfermedad, y como les decía, la debilidad muscular va a estar presente y va a generar, ¿sí?, un deterioro progresivo, por lo cual la evaluación temprana de una tos ineficiente o reducción del pico flujo durante la tos tiene que ser muy temprana. ¿Para qué? Para que yo la evalúe y de inmediato genere una intervención terapéutica por medio de técnicas de asistencia. Pero, ¿cuáles son las técnicas de asistencia? Hay varias. Obviamente tengo conflicto de interés, sin embargo es claro mencionarle a todos ustedes que todos los pacientes con debilidad muscular van a cursar con un pico flujo expiratorio bajo. En esta publicación nos hablan de un 95 litros por minuto. Eso es realmente bajo si el valor normal es 160, ¿cierto? Pero es claro que utilizando técnicas de asistencia manual con medio de respiraciones de apilamiento o técnicas de asistencia mecánica, los flujo pico me van a aumentar, y con ello voy a mejorar la fase expiratoria y con ello la expectoración de mi paciente. Sin embargo, la primera técnica que les mencionaba, ¿sí?, manual, es la técnica de apilamiento de aire o air staking, y esto realmente es utilizado en muchas instituciones donde no hay asistentes de tos. Sin embargo, aunque la utilización de esta maniobra me
da unos muy buenos resultados en las variables fisiológicas y tanto en los flujos picos expiratorios durante la tos. Es claro que no se puede utilizar en todos los pacientes, es decir, un paciente que no me colabore, que no me sigue la orden, probablemente estos resultados no van a ser posibles. Esto me llama mucho la atención, pues, y quisiera mostrar este pequeño video. Esto es un video que van a encontrar en YouTube, realmente. No tengo ninguna asociación con las personas que lo realizaron y ustedes lo pueden utilizar. Sin embargo, es muy claro que, mire, inicialmente un paciente le miden pico flujo expiratorio durante la tos encontrando 80 litros por minuto. Realmente es muy bajo, con eso no podría garantizar la higiene bronquial de su pulmón. Sin embargo, por medio de una bolsa autoinflable de reanimación, que muchas personas lo denominan AMBU, esta es la marca, hay diferentes marcas que desarrollan este dispositivo, yo hago una técnica de apilamiento y mire que el flujo pico me aumenta drásticamente a 350 litros por minuto. Esto es muy bueno porque permite que ese paciente optimice su higiene bronquial. Sin embargo, si yo quisiera asistirlo de una forma más concisa, ¿qué hago? Pongo obviamente a mi paciente en una posición adecuada, cómoda, inicio la maniobra de apilamiento de aire por medio de la bolsa autoinflable de reanimación hasta llegar a una capacidad máxima inspiratoria que se debe medir y asisto el reflejo de tos o la tos asistida. Miren cómo aumenta el flujo pico expiratorio durante la tos a 560. Significa que mi paciente por medio de esta técnica podría ayudarse. Sin embargo, lo que les decía, hay limitaciones de la técnica y por lo cual yo tengo que individualizar a quién podría llegar a utilizar estas maniobras y siempre tengo que ser muy objetivo en el caso de que esta técnica no me sirva, ¿sí? Y tener claro qué es el siguiente paso. El siguiente paso es la utilización de una máquina. Y para las personas que creen que una máquina les va a quitar el trabajo, probablemente no, porque siempre va a ser el hombre el que piensa. El problema es si esa persona no lo hace y no hace un análisis consensuado, ¿no? Entonces, por eso es que algunos desarrollos tecnológicos como el asistente de tos buscan mejorar esa sincronía, la eficacia y el confort. Y vuelven el Coach Assist o el asistente de tos una muy buena forma de redefinir la higiene bronquial de forma no invasiva. Y esto es muy importante porque de forma no invasiva genera mayor confort. Y asimismo se vuelve una alternativa y un complemento para lo que nosotros como cuidadores respiratorios, llámese terapeutas respiratorios, fisioterapeutas, enfermeras o los mismos familiares que hacen este gran labor, pueden hacerlo en conjunto con técnicas convencionales. Y les voy a decir qué hace el asistente. El asistente hace tres cosas: ablanda, moviliza y expulsa. ¿Cómo lo hace? Ablanda y moviliza por medio de unas vibraciones oscilatorias, que lo que es muy parecido es a las vibraciones que nosotros hacemos como terapeutas o fisioterapeutas en la caja torácica para ayudar a desprender y movilizar la secreción. Pero ¿cómo la expulsa? Por medio de la administración de dos presiones. Una presión inspiratoria que cambia en la fase expiratoria a una presión negativa, generando un vacío, y eso permite el rápido vaciamiento del pulmón. Sin embargo, algo muy importante es que es muy sencillo el asistente y lo que hace. Ya vamos a empezar a hablar en quién es realmente, quién se podría beneficiar o quién tiene indicado la utilización de este equipo, y es donde el cuidado respiratorio tiene que estar muy claro. Primero, tiene dos indicaciones: una indicación fisiológica, que es un flujo pico expiratorio por debajo de 250 litros si el paciente no tiene episodios respiratorios, o si ese paciente tiene sintomatología respiratoria por debajo de 160, ya sería la indicación. O simplemente si usted tiene valores de funcionalidad pulmonar y tiene el valor de la capacidad vital, probablemente si está por debajo de 50% ya la indicación. Si usted no tiene esas variables, sencillamente usted se va a las indicaciones clínicas y tiene que ser muy observador, porque
Pacientes que tengan disfunción diafragmática es muy complejo y esto es muy común en los pacientes que tienen enfermedad neuromuscular, que están subdiagnosticados y que están en soporte ventilatorio, que es un gatillante para aumentar el desacondicionamiento de la musculatura, tanto periférica como respiratoria. Enfermedades neuromusculares, traumatismo, posoperatorios, quirúrgicos, toracoabdominales, enfermedades torácicas, restrictivas, o el simple hecho de que su paciente tenga ventilación mecánica prolongada, es decir, que dure más de 3 días bajo soporte ventilatorio continuo, ya es una condición para empezar a pensar que el asistente de tos es una muy buena opción. ¿En quién no lo va a utilizar? Todos los pacientes que cursen con barotrauma, neumotórax, enfisema, edemas agudos pulmonares, pseudo-SRAs o SRA, pacientes que cursen con broncoespasmo, como los pacientes con EPOC y asma. No significa que en las fases de estabilidad de estas dos patologías no se pueda utilizar, sí se puede utilizar, y en pacientes que tengan alteraciones o cursen con laringomalacias severas. Sin embargo, esto que les acabo de decir, que es muy puntual y es muy fácil de recordar, probablemente es incierto y desconocido para muchos terapeutas respiratorios o profesionales del cuidado de la salud. Y mire, esta encuesta la realizan en Canadá en 400 terapeutas en 96 hospitales y los resultados que nos muestran esta terapia es que no está disponible en todos los hospitales y que realmente esa falta de conocimiento del equipo hace que se implemente de forma subobjetiva y por ende va a generar resultados subóptimos. Por lo cual estos espacios académicos son muy importantes. ¿Por qué? Porque nos ayudan a incluir, ¿sí?, esta tecnología y la evidencia actual a profesionales en formación, profesionales que ya están trabajando, ¿sí?, o recapacitarlos, y también permite que los proveedores o las instituciones o las empresas que llevan estos equipos puedan incorporar la mejor evidencia y mostrarla a todos. Y esto realmente es algo esperanzador, es como el número de publicaciones ha aumentado un poquito más en Europa, nos llevan años luces en cuidado, digamos como en home care. Sin embargo, mire, esta revisión que hice hace poquito, cuando yo coloco los dos términos muy importantes para esta conferencia, nos habla de que el número de publicaciones ha aumentado en el tiempo y que se mantiene estable. Entonces, realmente es un empujoncito para que generemos más investigación y más resultados favorables, obviamente. Les voy a mostrar el asistente de tos y ahora sí les voy a hablar un poquito más, datos un poco más específicos. Primero, es un equipo muy fácil de utilizar, es muy amigable, realmente es una tecnología que permite que cualquier persona lo utilice, cuenta con una pantalla, unos botones que me permiten interactuar con el dispositivo y una palanca que permite administrar las presiones. Un botón universal, fácil. Algo muy importante que incluye el equipo es una batería de respaldo, significa que hace que el equipo sea muy versátil al poderlo utilizar en diferentes lugares sin conexión a una toma o a una corriente alterna. Y me permite conectar algunos módulos para hacer una monitorización un poco más estable. Es súper sencillo de utilizar y lo único que requiere es un insumo que es un circuito y una interfase oronasal, una mascarilla o una boquilla o un conector para tubo orotraqueal o traqueostomía. Y algo que me parece muy interesante es que hemos llegado al análisis de que si un cuidador respiratorio va a hacer terapia en un paciente, en un hospital y pues en tiempos de COVID el miedo de que tosan es tan grande, yo preferiría hacer toser de forma programada a mi paciente con una terapia muy bien establecida a través de una máscara y un filtro antiviral bacteriano y con ello disminuir las partículas que quedan en el medio ambiente y asimismo disminuir la carga viral que queda en el ambiente y probablemente sea un riesgo para otras personas que no tengan alguna patología respiratoria. Sin embargo, mire, todas las interfaces que usted pueda utilizar hace que el dispositivo sea muy versátil, usted lo puede utilizar en cualquier paciente. Sin embargo, tiene que tener claro la comodidad del paciente y mirar referencias anatómicas para que sea cómoda y la terapia sea muy óptima. Un equipo que puede utilizar monitorización de saturación y frecuencia por medio de dispositivos adicionales y que su interfase tiene datos muy, muy interesantes, como datos de monitorización en tiempo real de volumen insuflado y flujo máximo durante la tos y los
parámetros objetivos. No es lo mismo insuflar a través de una bolsa de reanimación o pedirle al paciente que tome sin yo saber qué volumen le estoy ingresando y qué presiones se están administrando en ese esfuerzo respiratorio. Entonces vuelvo la terapia un poco más objetiva y más segura. ¿Qué debo hacer en el equipo? Iniciar la terapia. Al iniciar la terapia, al menos hacer una monitorización gráfica y numérica, tanto de valores programados como resultantes en la inspiración y en la expiración. Tengo la opción de configurar el equipo a mi gusto, ¿sí? Y necesariamente, esto ya es la parte de programación de la terapia. Yo puedo programar las diferentes variables de tratamiento según mi objetivo terapéutico y de acuerdo al confort de mi paciente. Todo esto lo podemos programar en un amplio rango de programación, sin embargo, esto tiene que ser muy individualizado. Algo que sencillamente es muy interesante son los modos que tiene el equipo, es decir, yo puedo objetivizar la terapia según lo que necesite. Hay un modo manual donde el terapeuta hace, por decirlo así, es la terapia a mi paciente y es el encargado de colocar la interfase y iniciar tanto las presiones que el asistente le va a brindar al paciente. Es decir, va a dirigir y de eso es muy importante porque yo necesito un paciente que me siga órdenes y que esté muy sincrónico con lo que se está haciendo. Sin embargo, si yo no encuentro con un paciente que me siga esta orden, ¿yo qué debería hacer? Utilizar un modo automático. Eso implica que el paciente lo pueda hacer solo y el equipo por medio de algoritmos va a censar su esfuerzo inspiratorio y va a iniciar la administración de presiones. Pero también me ayuda a que si el cuidado respiratorio lo quiere hacer fácilmente, mejora la sincronización en estos pacientes que no me siguen orden y probablemente eso va a generar mayor beneficio en los pacientes. Y el último modo es un modo avanzado, que es muy parecido al modo automático, solo que agrega unas respiraciones preterapia y postterapia. Y yo puedo de una vez programar ciclos que más adelante les voy a comentar. Eso es muy bueno, ¿por qué? Porque estas preterapias yo puedo, primero, hacer que el paciente se acostumbre o sencillamente puedo hacer respiraciones para que mi paciente haga esfuerzos que mejoren reclutamiento pulmonar. Algo muy interesante es que las presiones recomendadas para el inicio están entre 10 a 15 centímetros de agua y que se pueden subir paulatinamente según las necesidades del paciente y la evaluación clínica adecuada. Sin embargo, este es el resumen. Para la fase inspiratoria, donde yo tengo que hacer que mi paciente ingrese un volumen de aire considerable, yo voy a programar una presión positiva y un tiempo de administración de esa presión. ¿Yo cómo voy a evaluar? Primero, si quiero ser muy objetivo con el volumen corriente que me está mostrando el monitoreo del equipo, si no, tengo que estar pendiente de la expansión torácica de mi paciente. Posterior, voy a hacer una pausa del equipo, que es la fase compresiva, donde se cierra glotis y se aumentan las presiones en tórax, para dar continuidad a la fase expiratoria, donde la presión que yo debo programar es la presión negativa, ¿sí? Y también el tiempo donde se va a administrar esa presión. Yo que tengo que monitorizar el flujo de tos máximo. Y estos dos valores son muy importantes porque por medio de esos dos valores es que yo voy a tener claro cómo programar estas dos presiones según las necesidades y la condición de debilidad muscular de mi paciente. ¿Qué puedo hacer más? Administrar oscilaciones con esfuerzos realmente de menor sensación o mayor sensación. Eso va de acuerdo a las características de la secreción y también de la tolerancia de mi paciente. Y es claro que la programación debe ser individualizada, tengo que realizar sesiones con una adecuada frecuencia, puedo utilizar maniobras manuales para aumentar el flujo expiratorio y también puedo programar terapias en diferentes contextos. Contexto profiláctico, tapones de moco, fases agudas o reclutamiento pulmonar. Y es claro que uno lo puede utilizar antes de comer o antes de acostarse para que realmente vea los beneficios y no hayan eventos adversos asociados. ¿Cómo se hace el asistente? Es muy fácil y realmente esto lo hablábamos con unas colegas hace poquito, que es que disminuye los tiempos de atención y no solo porque yo le coloque la máscara y salga, sino que más adelante les voy a comentar unos tips muy importantes. Y lo que yo hago es que prender el equipo, que implica conectarlo con su batería interna, programarlo, adaptar la interfase e iniciar la terapia.
Cuando inicio la terapia, yo tengo que hacer ciclos y secuencias. Un ciclo es una inhalación, una exhalación y una pausa. Es decir, tomo el aire, toso y dejo descansar. ¿Yo qué puedo hacer? Yo debo hacer entre 4 a 6 ciclos, ¿sí? Y máximo puedo hacer de 4 a 6 secuencias. Es decir, 4 a 6 ciclos es una secuencia y yo puedo hacer de 4 a 6 secuencias. Significa que son varios esfuerzos, que realmente no es una camisa de fuerza, sino que usted lo puede individualizar según los objetivos terapéuticos. Si su objetivo es mejorar higiene bronquial, pues cuando usted le ausculte y ya no sienta roncus o que el paciente le refiera menos broncorrea, sencillamente es el momento de finalizar. Cuando usted hace ese ciclo y esas secuencias, usted debe hacer una pausa y que eliminar la secreción, ya sea porque el paciente lo escupe, ¿sí? O lo lleva a la boca y yo se lo puedo retirar, o por medio de una técnica de succión obviamente mínimamente invasiva, es decir, colocar la sonda en cavidad oral o colocar la sonda al inicio de la vía aérea. Y eso es todo. Pero ahora sí vamos a hablar de algo muy importante y es qué evidencia tiene el asistente de TOS. Yo necesito evidencia para poderlo utilizar y justificarlo en nuestros pacientes y realmente saber en quién los voy a utilizar. La primera cosa que les voy a mostrar son las guías de fisioterapia, ¿sí? En paciente adulto, y ellos nos dicen que en pacientes con enfermedades neuromusculares la utilización del asistente tiene un nivel de evidencia de 2 a 4, varía entre esos niveles, y tiene un grado de recomendación, grado D, en la mayoría de ítems que ellos nos muestran. Simplemente que nos muestra que la utilización del asistente tiene que estar medido basado en mejorar picos flujo expiratorio y que esta terapia puede combinarse con todas las maniobras convencionales donde yo pueda asistir la tos o aumente el pico flujo expiratorio durante la tos. Sin embargo, si yo quiero ser más objetivo en los pacientes a tratar y por los cuales estamos acá, es muy importante mencionar que en los pacientes con enfermedad neuromuscular, la utilización de asistente de tos o asistencia mecánica de la tos tiene un grado de recomendación 1A, es decir, por ejemplo, me decía un intensivista, es un pecado no utilizarlo, sabiendo que la evidencia ya nos muestra que es muy buena, ¿cierto? Sin embargo, esto no solo tiene repercusión clínica, sino algo que es vital, de vital importancia, y es que la utilización del asistente mejora sobrevida o supervivencia y en cierta medida mejora calidad de vida, no solo para el paciente, sino para sus familiares o cuidadores. Y por ende, la utilización del asistente tiene que utilizarse de forma proactiva, es decir, la introducción tiene que ser muy rápida porque sencillamente la evaluación tiene que ser muy rápida, como se los mencionaba previamente. Sin embargo, eso es lo que nos muestra la literatura de otros continentes, pero que dice nuestro amado continente Suramérica, y es que este equipo sencillamente lo podemos utilizar en la mayoría de pacientes diagnosticados con atrofia muscular espinal, ¿sí? Desde los 2 años. Si mi paciente tiene menos de 2 años, lo podría ajustar de forma automática, como lo mencionaba con los modos expuestos, y que debo hacer la titulación de las presiones de forma muy objetiva. Hay publicaciones que nos muestran que las puedo llevar hasta 60 centímetros de agua. Obviamente esto no es una receta de cocina y tengo que ser muy objetivo. Y que algo que me llama mucho la atención es que esta publicación y las publicaciones previas que les mostraba nos mencionan que el asistente de tos debería ser estándar, ¿sí? Dentro del manejo de los pacientes con atrofia muscular espinal tipo 1 y también tipo 2 y tipo 3 no tanto porque la condición no lo amerita mucho. Sin embargo, ya teniendo estos puntos, quiero exponerles por qué es tan bueno y por qué beneficia a nuestros pacientes. Primero, la utilización del asistente en pacientes bajo ventilación mecánica o que tienen vía aérea, ¿sí? Cuando yo lo comparo con un grupo de pacientes a los cuales yo le hago fisioterapia convencional y maniobras de hiperinsuflación manual, ha demostrado que en los pacientes donde yo utilicé un protocolo de asistente de tos, aumenta la secreción eliminada y aumenta en un porcentaje bastante importante que es 125% más secreción. Esto en cierta medida hace pensar que disminuye las intervenciones o el tiempo de intervención al paciente,
aumenta el espacio donde yo tengo que intervenirlo y disminuyo una sensación que es bastante incómoda, que es a cada ratico o a estar aspirando cavidad oral o vía aérea. Y con eso me ayuda a disminuir procesos de acumulación de secreción que me lleven a telectasias, a infección respiratoria y a prolongar hipoxemia o sencillamente generar una falla respiratoria aguda en mi paciente. Sin embargo, si solo ese objetivo, buenísimo, disminuye, aumenta el retiro de secreción, pero si lo comparo con lo estándar que es succionar a mi paciente, mire que también tiene muchos beneficios. Aparte de que aumenta la secreción depurada, es decir, si comparo por succión 1.4 mililitros a la secreción depurada por asistente de tos 1.82, mire que también mejora o no altera en cierta medida variables de función pulmonar como saturación de oxígeno, presiones en vía aérea. Por ejemplo, si yo retiro secreción, disminuye las presiones en vía aérea y las resistencias, y eso hace que la titulación de la ventilación mecánica sea más adecuada y más protectora. Y en cierta medida, algo que me interesa mucho es disminuir el trabajo respiratorio para que mi paciente durante esos periodos de higiene bronquial no termine fatigado, porque luego es cuando necesita un soporte ventilatorio tratando de sopesar esa carga que estuvo haciéndolo toser y toser sin asistencia. Sin embargo, no solo esto me va a ayudar como tal a optimizar desenlaces en mis pacientes, sino que la utilización de asistente de tos, no solo en pacientes con enfermedad neuromuscular, sino en otras condiciones, las cuales son comorbilidades probablemente para algunos pacientes con enfermedades neuromusculares, ha demostrado disminuir la estancia en unidad de cuidados intensivos, ya que optimiza el proceso posterior a la extubación y disminuye el riesgo de reintubación en los pacientes que, como lo decía la ponente anterior, llegan a unidad de cuidados intensivos, requieren intubación orotraqueal y ventilación mecánica prolongada. Entonces, esto es muy bueno realmente. Y algo que me parece lo vital de cualquier terapia, ¿sí?, de higiene bronquial, es optimizar y darle confort a nuestros pacientes. Esto es un estudio bastante viejito, sin embargo, me muestra algo muy interesante. Ellos, por medio de un cuestionario, evaluaron algunas variables que me hablan de confort, ¿sí? Y en los resultados ellos nos muestran que el 89% de los pacientes refiere que el asistente de tos, ellos prefieren al asistente de tos, qué pena. Ese mismo porcentaje encuentra que la terapia con el asistente es más rápida, llegando al mismo objetivo clínico. El 78% considera más conveniente, ¿sí?, la utilización del asistente, y el 72% encuentra más efectivo respecto a la succión. Cosa que se repite en los pacientes diagnosticados no solo con atrofia muscular espinal, sino con otros diagnósticos de patologías neuromusculares, con o sin soporte ventilatorio o con o sin vía aérea, donde nos muestra que el 90% de la población de estudio considera que el asistente de tos fue más seguro, fue más tolerado, y algo que es de sumamente importancia clínica, que es que disminuye o previene las complicaciones pulmonares. Si usted disminuye las complicaciones pulmonares, evita ir a una institución por una neumonía que probablemente va a aumentar el riesgo de mortalidad. Y esta es la pregunta que usualmente me hago: ¿existe valor agregado? Y por eso yo decía, oigan, el asistente de tos no solo me mejora higiene bronquial, sino probablemente yo lo pueda utilizar durante la rehabilitación pulmonar en diferentes fases. Y sin duda, yo soy terapeuta de unidad de cuidados intensivos y tengo muy claro que la rehabilitación en el paciente ventilado es muy diferente al paciente que no está ventilado. Sin embargo, el asistente de tos probablemente me puede llegar a generar un valor agregado, y obviamente sí. Mire, esto es un estudio muy reciente, un seguimiento de casi 4 años de 181 pacientes. Dentro de los diagnósticos más importantes están los pacientes con atrofia muscular espinal, y solo integraron al estudio pacientes con capacidad, flujo pico expiratorio durante la tos menor a 160. Para las personas que piensen que esto no se puede mirar durante ventilación mecánica, sí.
Lo único que tiene que hacer es pedirle a su paciente que tosa y ponerle pausa en la gráfica de su ventilador de flujo-tiempo y medir qué flujo pico hizo. Si es menor a 160, ojo, ese paciente puede tener una tos ineficiente y posterior a la extubación hacer falla respiratoria por acúmulo de secreciones. Sin embargo, después de esa evaluación, usted tenga la seguridad que el asistente lo puede utilizar con soporte ventilatorio o no, así sea invasivo o no invasivo, por tubo orotraqueal, por traqueostomía o si no lo tiene, con diferentes interfaces, máscara, traqueostomía, tubo orotraqueal o a través de una pieza bucal. Y que la programación, usted ya tenga la seguridad de que hay estudios con un seguimiento muy adecuado, donde le dice, ¿sí?, más o menos cuáles son las presiones más objetivas que pueda utilizar en pacientes adultos o en pacientes pediátricos. Y toda la configuración de otras variables que son muy importantes, pero tenga la seguridad. ¿Y por qué lo muestro? Porque una colega me dijo, es que eso no tiene evidencia. Acá les estoy mostrando que sí lo tiene y que tiene grandes estudios. Sin embargo, es claro que otro punto muy importante que me planteaba como terapeuta era que el proceso de rehabilitación era antes de estudiar al paciente, porque necesitaba un paciente que no estuviera fatigado, que no tuviera una atrofia tan marcada y que por mi parte no promoviera la debilidad muscular. Entonces, esto lo muestran en este estudio donde en pacientes con diferentes diagnósticos neuromusculares, donde me incluye, ¿sí?, nuestra población de estudio en este gran congreso, es que ellos dijeron, vamos a utilizar el asistente de tos por 20 minutos, ¿sí?, cada 8 horas, y ¿qué encontraron? Que al optimizar o llegar a un pico flujo por encima de 160 litros por minuto y de cumplir estas condiciones, vieron que en los pacientes que cursaban con enfermedad muscular, que normalmente para los cuidadores respiratorios decimos, no, a estos pacientes no los vamos a poder extubar, no los vamos a poder liberar de la ventilación mecánica y que probablemente van a llegar a utilizar o a requerir traqueostomía, ellos vieron que eso no era así y que consiguiendo por medio de la terapia de asistencia mecánica de la tos, objetivizando flujos pico por encima de 160, cumpliendo con estos objetivos, disminuían la incidencia de traqueostomía en los pacientes con enfermedades neuromusculares, y esto es muy bueno porque significa que yo estoy actuando durante el proceso de rehabilitación para que mi paciente no llegue a una condición que probablemente va a deteriorar aún más esa musculatura de toda vía aérea, tanto superior como inferior. Sin embargo, años atrás esto ya lo habían descrito. Esto es un caso que me pareció muy interesante. Es un niño de 11 años diagnosticado con atrofia muscular espinal tipo 2, realmente con una pobre funcionalidad pulmonar, y que llevaron necesariamente a un proceso de corrección de escoliosis. Ese paciente dura más de 2 días ventilado, lo extuban, y lo que llama la atención es que posterior hace un deterioro de su funcionalidad respiratoria, no logra expectorar, aún así con un adecuado manejo de analgesia no lo logra hacer, y es un paciente que se vuelve dependiente de la ventilación mecánica no invasiva, con el hecho de que tenía que colocarse la máscara para dar una cucharada, porque cuando se la retiraba se desaturaba hasta 83%. Esto fue el primer día, el control radiológico, el primer día donde iniciaron la terapia con asistente de tos. Al otro día ya tenía programada la realización quirúrgica de la traqueostomía. Ese mismo día llegaron a realizarle su asistente de tos, mejoró funcionalidad respiratoria, logró expectorar, y mire el control radiológico. Obviamente esto es un reporte de caso, no tiene tanta fuerza académica, pero significa que fue una ganancia. Si yo como terapeuta o cuidador respiratorio logro mejorar el desenlace de mi paciente y disminuir intervenciones invasivas, realmente hice algo en ese paciente y me sentiría orgulloso. Este paciente más o menos a los 23 días le dieron de alta y continuó su terapia en casa. Y esto es un poco más reciente.
y me llama mucho la atención porque en estos pacientes, aunque tuvieron ventilación mecánica prolongada, estos pacientes sí fueron traqueostomizados. Sin embargo, por medio de la utilización del asistente de tos y por medio de la monitorización del flujo pico expiratorio durante la tos, durante la terapia, se dieron cuenta que en los pacientes que tenían algún grado de debilidad muscular, encontrar flujo pico por encima de 200 litros por minuto conllevaba decanulaciones exitosas. Entonces, yo puedo objetivizar por medio de mi rehabilitación objetivos alcanzables, ¿sí? A largo o a corto o a largo plazo y llevarlo de una forma más organizada utilizando tratamientos que no tenía antes. Sin embargo, para llegar a los objetivos propuestos y llegar a resultados realmente muy buenos, todos debemos hacer las cosas de forma parecida, no de forma desorganizada, porque asimismo no vamos a encontrar resultados turno a turno y mejorías de nuestros pacientes o estabilidad de nuestros pacientes. Entonces ya hay algoritmos publicados muy recientes que nos permite conocer cómo debo programar la terapia en cuanto a presiones de insuflación, y evaluar qué condición previa tiene mi paciente, presiones de exuflación y empezar a hacerme preguntas que debo contestar para llegar a programar adecuadamente y también cómo utilizar o qué modo programar y los tiempos a utilizar estas presiones. Es claro que todo esto tiene un valor muy agregado porque es que esta terapia no se hace a nivel hospitalaria, solamente ahí, sino lo podemos extrapolar a lo que es cuidado en casa. Y esto realmente tiene un impacto muy, muy importante. Mire cómo en este estudio comparan un grupo de pacientes sin entrenamiento en el asistente de tos y posterior comparan ese mismo grupo posterior a un entrenamiento de tos. ¿Y qué quieren evaluar? ¿Qué impacto tiene sobre el estilo de vida y la calidad de vida de esos pacientes? Y mire que variables tan importantes como visitas hospitalarias, admisiones hospitalarias por reagudización de la patología, tiempo hospitalario, tiempo en UCI o sencillamente las horas que requirió ventilación invasiva, mejora cuando yo tengo un paciente, un cuidador en casa entrenado con el asistente de tos y que probablemente donde tenga mayor fuerza estadística es en el tiempo hospitalario. Es decir, yo disminuyo el tiempo que mi paciente está hospitalizado y eso realmente es una disminución de la carga de estrés y pues deterioro de la calidad de vida para nuestros pacientes. Sin embargo, mire, el uso clínico, ¿sí? Como yo les decía, no es una receta, tiene que estar muy individualizada y como se los mencioné en el algoritmo bastante complejo, que sería la ruta que debería tener el cuidador respiratorio, yo tengo que tener claro que los pacientes con atrofia muscular espinal podrían ser diagnosticados o puede estar presente en diferentes edades y que esas edades tienen características diferentes, por lo cual la programación y la utilización del equipo debe ser individual y debe estar siempre individualizada por medio de un profesional que tenga claro qué es lo que tiene que hacer y cómo lo va a hacer. En conclusiones, la primera conclusión, aunque les mencionaba que se puede utilizar en muchos pacientes y principalmente en pacientes con enfermedades neuromusculares, dentro de ellas los pacientes con atrofia muscular espinal, no todos los pacientes se van a beneficiar. ¿Y cuáles son los que no se van a beneficiar? Los que realmente tengan una tos adecuada o que por medio de otras maniobras lleguen a hacer unos picos flujos expiratorios durante la tos adecuadas. ¿Por qué? Porque si yo le estoy administrando una presión y mi paciente es adecuado, lo que va a hacer es chocar las presiones y volver óptimo el tratamiento. Y cosa muy importante, que yo les decía, y como cuidador respiratorio de UCI, decía, oiga, yo nunca tuve la oportunidad de trabajar con un equipo en unidad de cuidados intensivos por un tiempo prolongado. Lo tuve muy poco tiempo, luego ya tuve mucha más experiencia. Sin embargo, me llama mucho la atención la conclusión de este estudio y es que si yo tengo un paciente en cuidado intensivo, que es el primer lugar donde yo voy a empezar mi rehabilitación, ¿sí? Como
ciclo cíclico, ¿sí? Yo debería tener un dispositivo, un asistente de tos. ¿Por qué? Porque por medio de la ventilación no invasiva, en conjunto con el asistente, yo voy a poder disminuir el riesgo en pacientes que tienen una probabilidad muy alta de hacer episodios de falla respiratoria aguda, tanto previa como posterior a la extubación, como son los pacientes con atrofia muscular espinal. Y con ellos, si yo hago una terapia en conjunto con ventilación mecánica no invasiva como con asistente de tos, voy a ayudar a esos pacientes a que la extubación sea exitosa, disminuir el tiempo de estancia en la unidad, disminuir la estancia en el hospital y hacer que mi paciente esté muy bien entrenado para que en casa lo haga muy bien y evite llegar otra vez a una unidad de cuidados intensivos. Es claro que todos estos beneficios van a estar de acuerdo a que yo debo programar una terapia muy optimizada, ¿sí? De acuerdo a los objetivos clínicos y que siempre tengo que estar de acuerdo a un contexto fisiológico y más que fisiológico, fisiopatológico, porque la programación de las presiones deben estar de acuerdo a que el clínico debe tener muy claro que el flujo inspiratorio pico que yo genere en mi paciente debe ser menor al flujo pico expiratorio que yo genere en el paciente. Por ende, la presión inspiratoria que yo programe probablemente siempre va a ser menor que la expiratoria. Y esa diferencia va a ser o va a estar correlacionada significativamente con el desplazamiento de moco. Entonces, siempre es eso. ¿Y por qué digo esta conclusión? Porque usualmente encuentro que los dispositivos están programados la misma presión de inspiración y la misma presión de expiración y probablemente eso hace que las terapias no sean tan adecuadas. Algo de seguridad. Mire, en la mayoría de publicaciones no nos muestran eventos adversos, sin embargo les muestro esto para no mentirles, y es que en una población de 181 pacientes evaluados, solo el 2.7% tuvo un evento adverso y no fue tan severo. Uno de ellos tuvo un episodio de neumotórax espontáneo, pero sin embargo es un gran valor para evitar caer en la tentación de decir que el asistente de tos no es seguro. Y por último, quiero dejarles un mensaje muy claro, y es que la calidad de vida es lo más importante para nuestros pacientes y obviamente para sus cuidadores. Y que la conclusión de este estudio, que fue un seguimiento a un grupo de pacientes no tan grande, fue que la transición al hogar del asistente de tos fue percibida positivamente por padres y hijos. ¿Y por qué? Porque los padres apreciaron alcanzar el estatus de experto en el uso del asistente y tanto los padres como los niños apreciaron los beneficios de salud que mejoraron el estilo de vida. Sin embargo, estas conclusiones no se pueden dar si el profesional dentro de la institución no hace, ¿sí?, un proceso de recomendaciones basados en la práctica, que incluya saber que ese cuidador requiere respeto y tenemos que ponerlo en una posición donde él esté de acuerdo en lo que va a hacer, que es llegar a cuidar a su hijo o a su familiar. Por otro lado, siempre tenemos que tenerlos muy informados, es decir, siempre la educación continua es un pilar importante para que lleguemos a estos grandes resultados. Y siempre debemos incluir a estos familiares o cuidadores respiratorios en las decisiones que tomemos frente a los tratamientos y obviamente no solo dejar la colaboración o la ayuda cuando ellos estén hospitalizados, sino en cierta medida traslocar esa ayuda de que yo estoy en una institución, hacer una llamada, hacer un acompañamiento realmente disminuye la carga impuesta al cuidado y favorece el cuidado positivo y toda la mejoría en cuanto a calidad de vida o estilos de vida, utilizando el asistente de tos en nuestros pacientes. Por último, quiero mostrarles, esto es un video que realizamos, es realmente un experimento que quisimos colocar y mostrar para ver la utilidad en un modelo ex vivo
Obviamente esto no es muy fácil hacerlo en un modelo en vivo. Esto es la utilización del asistente. Ahí estamos administrando presiones positivas. Obviamente el tiempo es bastante largo porque estábamos utilizando un pulmón de vaca. Es bastante grande. Pero mire, durante la administración de presión positiva, ¿qué hago? Aumento la capacidad inspiratoria, es decir, asisto la inspiración para que mi paciente tenga un volumen inspiratorio adecuado para optimizar la fase inspiratoria de la tos. Pero por otro lado, estoy haciendo procesos de reclutamiento alveolar y que son muy importantes cuando yo tengo un paciente que tiene debilidad muscular y que no es capaz de mantener el pulmón y los alvéolos con un tamaño adecuado, sino que por esa pérdida de capacidad muscular se colapsan y generan atelectasias compresivas. Pero por otro lado, queríamos evaluar qué pasaba con una secreción realmente adherente. Tenemos 1 minuto. Perfecto, ya voy a terminar. Esto es una secreción que quisimos evaluar realmente adherente. Lo que hacíamos era esperar que se introdujera esa secreción dentro de ese pulmón y posterior hacíamos la evaluación de cómo esa presión negativa generaba el vaciamiento del pulmón, van a ver, y la movilización de secreción hasta el filtro. Mire que inicialmente es muy tímida esa secreción, no quiere salir, pero posterior a que yo genere un volumen pulmonar más grande y reclute unidades alveolares, el flujo pico va a ser mayor y voy a ser capaz de eliminar la secreción. Es claro que este pulmón no tiene una tos autónoma, entonces si yo lo combino con el esfuerzo espontáneo de mi paciente y lo asisto, voy a tener resultados muy adecuados. Eso es todo, les agradezco su atención. Obviamente, doy en pie que LM Instruments es una empresa que tiene un trayecto muy largo y que realmente está muy comprometida con la educación continua. Y agradecemos mucho la invitación a este gran evento y esperamos que sean muchos más eventos en los cuales los podamos acompañar. Muchas gracias. Muchas gracias, Felipe. Excelente presentación. Tenemos muchos agradecimientos y felicidades.